Шъуипчэдыжьышӏу! Непэ дин ӏофхэм, Нэкӏмазэм ыкӏи Нэкӏмазэм епхыгъэ фэӏо-фашӏэхэм татегущыӏэщт. Ащ пае тизэдэгущыӏэгъу къедгъэблэгъагъ Адыгеим ыкӏи Пшызэ шъолъыр ащыпсэурэ быслъымэнхэм ямуфти игуадзэу, Кощхьэблэ мэщытым иӏимамэу Хъущт Азэмат. Азэмат, непэ нэкӏыр быслъымэнхэм аубытыгъ, сыда нэкӏым псэпагъэу хэлъыр ыкӏи зынэкӏынэу хэта къызтефэрэр? Бисмиллахи рахьмани рахьим. Япэ дэдэмкӏэ сафэгушӏонэу сыфай, быслъымэнэу дунаим тетхэм зэкӏэхэми непэ непэ нэкӏ едгъэжьамкӏэ Алахьым нэкӏмэзэ хъяр зэкӏэхэми тыригъэхьанэу сафэлъаӏо. Хъярымрэ мамырымрэ Алахь закъом щимыгъэкӏэнхэу тэдэргэнэ быслъымэнэу дунаим тетым сафэлъаӏо. Нэкӏмазэр къызтефэрэр цӏыфэу быслъымэнэу узынчъагъэ пытэ зиӏэу, мысымаджэу, иакъыл итэу нэкӏмазэм ӏукӏагъэ быслъымэным къытефэ мазэр ринэкӏынэу. Ащ нэмыкӏкӏэ быслъымэнхэм зэкӏэхэми дунаим тетхэм зэдырагъаштэу зы мафэм зэдырагъаштэу зы мафэм зэдикӏыжьынхэу ари къатефэ. Арышъы тыдэргэ быслъымэнэу дунаим тетым непэ зэдырагъэжьагъ нэкӏмазэ реным зэданэкӏынэу. Сыда нэкӏмазэм псэпагъэу хэлъыр, Азэмат? Ну, апэрэмкӏэ нэкӏмазэр диным изы пкъыгъохэм ащыщ. Диным пкъыгъуитф иӏ. Шэхьадэр, Ла илахьа иллаллах Мухьаммад Расулуллахьын, нэмазыр, зэчатыр, нэкӏмазэр, хьаджыр. Арышъы, диным изы пкъыгъохэм ащыщ Аллахьым цӏыфым ыпшъэ къыдилъхьагъ нэкӏынэу, Къаймэт мафэм Аллахьым ипашъхьэ зихьажькӏэ къызэре, япэ дэдэ къызэреупчӏыжьыт ӏофыгъохэм ащыщ нэкӏмазэр. Цӏыфы къызтехъуагъэм щегъэжьагъэу, пегъымбархэр къызыкӏуагъэм щегъэжьагъэу мы нэкӏмазэр Аллахьым цӏыфым къатритхагъ. Тыдэргэнэ пегъымбар къэмыкӏуами, Аллахьым узэрэфэпщылӏытрэ нэмазымрэ нэкӏмазэмрэ къыздихьтагъэ. Ипэм цӏыфхэр зэрэнэкӏтагъэм фэд непи тызэрэнэкӏырэр пчэдыжьым щегъэжьагъэу тыгъэр къохьажьыфэкӏэ. Арышъы, ежь нэкӏмазэми псэпэшхо хэлъ, нэкӏмазэм псэпэ джадэ хэлъ. Уеплъмэ, нэкӏмазэр, нэмазыр цӏыфыр ежь ишъхьэ пай зыфишӏырэр. Хьаджыр зыкӏокӏэ ежь ишъхьэ пай псапэ къелэжьы. Зэчатыр зиткӏэ, сэдакъэ зиткӏэ ежь ишъхьэ пай зыфитрэ. Ар ау Алахьыр нэкӏмазэм къызытегущыӏэм къыӏуагъэр гъэшӏэгъон дэд. Нэкӏмазэр ыӏуагъ сэщ паешъы кӏинэкӏрэр сэ ежь имышӏэу естыжьыт ыӏуагъ. А нэкӏмазэмкӏэ хъярыр подаркэ фэдэу Къаймэт мафэм сади къызигъэзэжькӏэ, сэ ежь цӏыфым имышӏэу естыжьыт ыӏуагъ. Арышъы, цӏыфыр Алахьым щыгугъырэмэ нэкӏы Къаймэт мафэм къыритыжьынэу ар, ау псапэу къыпыкӏыгъэр ышӏэрэп, зыцэми ышӏэрэп. Ар Алахь закъом зэрэсӏуагъэм фэдэу шӏухьафтын фэдэу Къаймэт мафэм Алахьым къыритыжьыт. Джары нахь джадэ дэдэу нэкӏмазэм шӏуагъэу хэлъэу быслъымэнхэр Зыщыгугъэу зыфэнэкӏхэрэр Алахь закъом Къаймэт мафэм джащтэу дахэу а шӏухьафтын, нэкӏмазэ шӏухьафтынымкӏэ къапегъокӏыжьынэу, къаритыжьынэу щэгугъухэзэ джащтэу мэнэкӏых. Азамат, быслъымэным зэринэкӏырэм нэпэмыкӏэу а мазэм къыкӏоцӏ сыда етӏани ипшъэрылъэу, ихьакъэу телъыр? Мы нэкӏмазэр, кӏо къапштэмэ, нэкӏмазэр ӏоф джадэ дэд. Тхылъэу нэкӏмазэм къытегущыӏагъэр дин тхылъхэм уазыхаплъэкӏэ Нэкӏмазэр школэкӏэ еджэх, шэн школэу мэдрэсэкӏэ еджэх. Сыдым пае пӏомэ, цӏыфыр илъэс реным зыпсаукӏэ гонахьэ горэхэри ешӏэ, мыхъун горэхэри еӏо, нэмыкӏхэри еӏо. Нэкӏмазэ къызыскӏэ цӏыфыр зылъыплъэжьыныр регъажьэ. Зыгорэм ди хэукъоныгъэ ышӏамэ, зыгорэм ди декӏокӏыгъэмэ, зыгорэм ди зыгорэхэр ӏэкӏэшӏыхьамэ, гонахьа, хэукъоныгъа, сыда? Ахэр нэкӏмазэм егъэтэрэзыжьы, и нэкӏмазэм зегъасэ. Джа шэн дахэхэр къызхигъэфэнэу. Ащ пае пегъэмбарэу сэлэллаху алейхи уасэлэмэ къеӏо, Ищыкӏагъэп ыӏуагъ Аллахьым шъо шъузэрымышхэри шъузэремышъори шъубзэхэр шъумыгъэӏылъмэ, хъонэныр шъумыгъэӏылъмэ, цӏэнэныр шъумыгъэӏылъмэ, гонахьашӏэнэхэр шъумыгъэӏылъмэ. Ай къегъэлъагъо нэкӏмазэм лъэшэу цӏыфыр зэрэлъыплъэжьын фаер, нэкӏмазэм лъэшэу цӏыфым зызэригъэсэн фаер. Ыгу ихъухьэрэр, ыгу идунай, ииман зэтыригъэпсыхьаныр. Етӏуанэкӏэ. Нахьыбэ псапэ зэришӏэным зэрэпылътыр. Ащ пае пегъэмбарым сэлэллаху алейхи вэсэлэм къеӏо, Сыд фэдэрей псэпашӏэри цӏыфым зишӏэкӏэ илъэс реным зы псапэ пакӏо. Нэкӏмазэм зы псапэр тӏукӏэ агъэбагъо. Нэкӏмэзэ мазэм. Нэкӏмэзэ мазэм сыд фэдэрэ ӏоф хъяр, сыд фэдэрэ ӏоф псапэ цӏыфым имылэжьми, ар тӏукӏэ Алахьым фегъэбагъо. Арышъы, Нэкӏмазэм быслъымэн тыдэргэ быслъымэнри егугъу нахьыбэ псапэ зэралэжьытымкӏэ, нахьыбэ ӏофышӏу зэрашӏэтымкӏэ. Сэдакъэхэр, ӏахьылхэр, благъэхэр, сыдхэр ары быслъымэным къыкӏигъэкӏыжьын фаер ыгу нэкӏмэзэ мазэм джахэм гу ялъитэнэу джа фэдэ хъярбэ зэрихьаным пай. Азэмат, адэ цӏыфэу, быслъымэнэу зымынэкӏышъурэм сыдэущтэу нэкӏмазэм ипсэпагъэ ригъэкъужьын ылъэкӏыщта? Нэкӏы къызтемыфэхэрэр сымаджэха, зиныбжь хэкӏотагъэу зыфэмынэкӏхэрэр тӏу мэхъух. Япэрэхэр уахътэкӏэ зыфэмынэкӏхэрэр ары. Кӏо а мазэм ириубытэу е сэшӏа сэ уц зэрехьылӏа сыда, ахэр иужкӏэ етӏанэ а мазэм Мазэ фэкӏо, а мазэ апщыныжьынэу къатефэ. Ар ау сымаджэ мыхьыжьхэу, сымаджэ мыхъужьынхэу щыӏэхэр, нэкӏ зымыӏыгъыжьышъутхэр, ахэм зы мафэ тхьамыкӏэ агъэшхэнэу къатефэ е а тхьамыкӏэм ишхын тефэтыр сэдакъэу атынэу тхьамыкӏэм Зы мафэм. Зы мафэм мафэ факӏоу афэдэ цӏыфхэм къатефэ. Ахэм ясӏонэу сызыфаер, шъумыгугъу Шъумынэкӏышъоу афэдэу цӏыф жъугъашхэмэ, шъуипсапэ нахь макӏэу. Алахьым елъэгъу зэкӏэри, цӏыфы зэрэмынэкӏышъури, Алахьыр шӏукӏэ къетэжьыт. Алахьым ежь Къурӏан дэдэм къыщеӏоба, зымынэкӏышъухэм апай еӏошъы, Алахьым къеӏо тхьамыкӏэ зэрагъэшхэжьыты сытытхэ зымынэкӏытхэ, зынэкӏышъухэм апай. Арышъы, цӏыфым фэмыкӏочӏын, цӏыфым фэмыхьын. Иӏэпкълъэпкъкӏи ипсэкӏи Алахьым ыпшъэ къыдилъхьэрэп. Джа цӏыфэу нэкӏрэм фэдэ къабзэу сымаджэми Алахь закъом псапэ фитхыжьыт, джа Алахь Талэм зэриӏуагъэм фэдэу зызекӏокӏэ джа мазэм. Азэмат, мэфэ щэкӏ къынэуж Бирам мэфэ лъапӏэр быслъымэнхэм хагъэунэфыкӏыщт. Ащ сыдэущтэу къекӏолӏэнхэу щыта быслъымэнэу зынэкӏыгъэхэри зымынэкӏышъугъэхэри? Къурӏаным къыщеӏо, Нэкӏы шъухмэ литукаббируллах еӏо, Алахь закъо жъугъэлъэпӏэным пай еӏо. Нэкӏы зышъухкӏэ Алахь закъо жъугъэлъапӏэ ыӏоу джащтэу Къурӏаным къыщеӏо. А нэкӏмазэ реным Алахь закъо агъэлъапӏэр нэкӏмазэ заухкӏэ Бирам мазэр агъэмэфэкӏы тыдэргэ быслъымэнэми. Сыд мэхьанэу хэлъыр а бгъэмэфэкӏыным Бирам мафэр? Япэрэу Алахьым узынчъагъэ къызэрэуитыгъэр, зэрэуигъэнэкӏыгъэр, мы илъэсым укъызэригъэсыгъэр узынчъагъэу. Гъорекӏо тигъусагъэхэри тигъусэжьэп, дунаим ехыжьыгъэх. Алахьым джыри уигъашӏэ къызэрэуитыгъэр, укъызэрэнигъэсыгъэр, джахэр зэкӏэри зызэхэбгъахъокӏэ, Алахьым къыпфишӏагъэ шӏуагъохэр зэкӏэри зызэхэбгъахъокӏэ, Алахьыр ины, Алахьыр джадэ, Аллаху Акбар зыфиӏоу уегъаӏо, а мафэр джары зыфагъэмэфэкӏырэр, а мафэм цӏыфыр мэгушӏо, псапэу къихьыгъэмкӏэ джа зыфэтӏуа Алахьым къыритыжьыт шӏухьафтын шъэф зыфэтӏуар, ар къызэрэритыжьытымкӏэ Алахьым щэгугъы, а мафэр Алахьым ицӏэкӏэ егъэлъапӏэ. Етӏанэ бытыр, ятырэ бытырым имэхьанэ нахь джадэу хэтыр, Нэкӏмазэм зыгокӏэ зыго гонахьэ го хишӏыхьамэ, е нэкӏмазэм зыгокӏэ хэукъоныгъэ гохэ ишӏыхьамэ, бытырымкӏэ Алахьым къыфигъэгъунэу щэгугъы, а бытырымкӏэ зэфешӏы джа хэукъоныгъэхэр. А бытырми мэхьанэшхо хэлъ, а мафэм тхьамыкӏэм бытыр зыкӏыратрэр Бирам мафэм тхьамыкӏэр гушӏорэ тырагъэхьаным пай. Азэмат, мыр нэкӏым фэгъэхьыгъэ фэӏо-фашӏэхэр арых. Джы къэралыгъоу Катар шъузэрэщыӏагъэм тытегущыӏэнэу сыфай. Бэмышӏэу Катар укъикӏыжьыгъ, дин гъэӏорышӏапӏэм ыцӏэкӏэ ащ ущыӏагъ, Темыр Кавказым идинлэжьхэм шъузэгъусагъ. Сыд фэдэ пшъэрылъ шъуиӏэу шъукӏогъагъа ащ? Ары, Катар мазэкӏэ тыщыӏагъ. Посольствэу Москва дэт Катар ипосольствэ итхьаматэ къызэкӏом Севернэ Кавказым зэгурыӏоныгъэ ашӏи, имамэу исхэр Севернэ Кавказым Катар курс повышения квалификации арапыбзэмкӏэ, арапыбзэр нахь хагъэхъоным пай, етӏанэ культурнэ обмен. Ежь яхабзэ, яшэнхэр сыдхэр тагъэлъэгъуным пай ежь Катар тыкъыригъэблагъи, тащэшъы мазэкӏэ тыщагъэӏагъ, бзэр щаджэу Марказ таалим лугъа аль-арабия, Центр изучения арабского языка зыфаӏорэ джа тыдэрэ дунаим ис тыдэрэ цӏыфи фаер къакӏо бзэ зыщиджэ чӏыпӏэм Тэри курс хэхыгъэхэр къытфашӏи, мазэ реным джай бзэр щыдджыгъ. Ежь Катари зэдгъэшӏагъ, мероприятие пчъагъэм тахэлэжьагъ. Адыгэу ащ дэсхэми уаӏукӏагъэу слъэгъугъэ. Адыгэхэм, адыгэхэм, машалла, зыгокӏэ тызэхахыжьмэ, тхьагъэпсэушхо ахэми ясӏожьынэу сыфай. Шӏоу джадэу къытпегъокӏыгъэх, Зэрыгъойхи дэсхэр фэбэ-фабэу уади укъэкӏожьыгъ зыфэпӏотым фэдэу джащтэу къытпегъокӏыгъэх. ӏэнэ джади къытфашӏыгъ, Алахь закъом япсапэ яригъэгъотыжьынэу сафэлъаӏо. Бо лъэшэу тигуапэ хъугъ афэдэ адыгэхэр зэрэщыпсэурэр, тызэрышӏагъ, пчыхьэ реным тызэкӏэрысыгъ. Арышъы, машалла, хъяр дэдэу едгъэкӏокӏыгъ уахътэр. Хэта адыгэу узӏукӏагъэхэр, хэтхэм ащыщха ащ ис Нахьыбэр, адыгэхэр? адыгэу исыр нахьыбэр адыгэу Иорданием исыгъэхэмрэ Сурием исыгъэхэмрэ акӏэкӏожьыгъэхэм ащыщ. Нахьыбэу адыгэ ис, нахьыбэу тызӏукӏагъэхэр ахэр ары. Къэбэртай, Бжъэдыгъуи, шапсыгъхэри, сыдхэри зэхэпхъагъэхэу арау зым фэдэу зэрэӏыгъхэу, машалла, язэхэтыкӏи боу дэхэ дэд. Мо хэгъэгу чыжьэм укӏуагъэу уилъэпкъэгъухэм уаӏукӏэныр тхъагъо мэхъу, Тхъагъо арыба? дэд. Адыгабзэкӏэ ущыгущыӏэнэу. Пшӏошъ хъуна, Сусан, о Адыгэхэр къыппегъокӏыт, къытпегъокӏыт заӏом, сыгушӏуагъ лъэшэу. Уади исэу уянэ къыппегъокӏыжьыгъэм фэдэу о узышӏэ, убзэкӏэ гущыӏэгур афэдэ къэралыгъо чыжьэ горэм узыкӏоу гуапэу, дахэу, ӏашӏоу къызыппегъокӏкӏэ, ар зимыуасэ щыӏэп. Арышъы, джащтэу адыгэхэр зэкӏэри дунаим тетыр зэрэӏыгъмэ, тилъэпкъ Алахьым бэрэ егъэпсэун. Дин ӏофхэм къафэдгъэзэжьмэ, Азэмат, Катар нахь бгъэшӏэгъонэу о сыда къыщыплъэгъугъэ? Нахь згъэшӏэгъонэу къыщыслъэгъугъэр джа диным зэрэпылъырэр, я яхабзэ зэраӏыгъырэр ары. Тэдэргэнэ цӏыф Дунэе псаум Катар адэ къэралыгъо бае дэд. Катар къэралыгъо джадэ дэд ипсэукӏэкӏэ. Тыдэргэ цӏыфы къыдэмыхьами, катарцэхэм яхабз, яшэн, язекӏуакӏ рагъэлъэгъу цӏыфхэм. Джа фэдэ центрхэр культурный центр тэ тызыщеджагъэр, нэмыкӏ культурный центр, музей джадэ дэт, исламский дин, быслъымэн музей, исламский музей, анахь джадэ дэдэу дунаим итыр ары зыдэщыӏэр. Цӏыфхэр къызыкӏокӏэ, ежь Катари идэхагъ, ишэн, ихабзэ, яцӏыф, ятарихъ щагъэгъуазэ, ислъам диными дэхэ дэдэу щагъэгъуазэ. Джа ислъам диныр цӏыфым зэрэрагъэлъэгъурэ шӏыкӏэр, цӏыфым зэрэрагъашӏэ шӏыкӏэр, цӏыфым зэрэбгъэдалъхьэ шӏыкӏэр сыгу рихьыгъэ джадэ дэдэу. Зэхэхыгъэу, куоу, дахэу, ислъам дин зымышӏэрэм зилъэгъукӏэ афэдэ дэхагъэр ыгу ӏашӏукӏэ къытенэжьэу, Джащтэу дахэу мэзекӏох. Азэмат, лъэпкъ шэн-хабзэхэм ягугъу тшӏыгъэмэ, зы упчӏэ къыосымытын слъэкӏыщтэп. Мары тэри лъэпкъ шэн-хэбзэ жъы дэдэхэ, дэхэ дэдэхэ тиӏэх, ау тихабзи тшӏокӏоды, тыбзи мэкӏоды, тэӏо аужырэ илъэсхэм тэтхьаусыхэ. Ислъам диным тилъэпкъ шэн-хабзэ, тыбзэ къыухъумэн ылъэкӏыщта, хьауми ахэр зэпеоха, ахэр зэзэгъха? Сыдэущтэу зэкӏухэрэ адыгэ шэн-хабзэмрэ Ислъам диным ихабзэхэмрэ? Мыр ӏоф анахь зыгъапэу нахь игъэкӏотыгъэу зытегущыӏэхэрэм ащыщ. Тыдэргэн цӏыфи есӏонэу сыфай ислъам диныр адыгэ хабзэм зэремыбэнри зэремызаори. Иукӏынэу зэрэфэмыери тыригъэкӏынэу зэрэфэмыери. Ай нэмыкӏкӏэ нахьыб сэ къэсӏотыр. Ислъам диным тырегъэгушхо сыд тэдэргэнэ цӏыфыми ихабз, ибз, идин ыухъумэнэу. Диныр, хабзэр, жабзэр сӏоу сыкъекӏокӏы зэпыты. Алахь закъом къеӏо бзэ зэщымыщэу шъукъэзгъэхъугъ. Алахь закъом къеӏо лъэпкъ лъэпкъэу шъукъэзгъэхъугъ шъузэрышӏэным пае. Бзэ къызыситыгъэкӏэ, лъэпкъ хэхыгъэ къызыситыгъэкӏэ, чӏыпӏэ хэхыгъэм сыкъызыщигъэхъугъэкӏэ ар Алахьым сэ къысфигъэшъошагъ, къадыр къысфишӏыгъ. Сэ Алахьым ди сыщыӏэ зыхъум къыхэсхыгъэп ныӏа, е сыцӏыф сыкӏэлэнэу, е сыбзылъфыгъэнэу, е си Алахь закъу сыдым пае Америкэм сыкъыкӏэмыгъэхъугъэр, е сыдым пае Китай сыкъыкӏэмыгъ, китаибзэкӏэ сыкӏэмыгущыӏ. Хьаӏу, Алахьым джар къысфигъэшъошагъэшъы, сыбзэ, сихабзэ, силъэпкъ, сичӏыгу джар шӏу плъэгъун фае. Диными джары цӏыфыр зытыригъэгушхорэр. Джар шӏу зымылъэгъурэр Джар зымыгъэджадэрэр, джар зымыӏыгърэр диным къыгурыӏуап тэрэзэу. Зэрэхъурэмкӏэ, дин хэбзэ закъор ары пӏонышъы, уилъэпкъ шэн-хабзэхэр убзэ щыбгъэзыенхэу щытэп. Хьаӏу, щыбгъэзыенэу щытэп ыкӏи диным ебэнрэп. Къапштэмэ, диным ихабзэрэ адыгэ хабзэмрэ зэгуаплъхьакӏэ, сэ зэрытшӏырэмкӏэ, сэ сызэреджагъэм, сызэрынэсыгъэм, зэкӏэри зэтефэ. Тхьамыкӏэм узэрыдзекӏоти, хьакӏэм узэрыдзекӏоти, унагъуи, шэни, бзылъфыгъэм ихьакъи, хъулъфыгъэм ихьакъи зэкӏэхэри зэтефэ, мыхъунэу къыхалъхьагъэхэмрэ тӏэкӏу зэманыр адэ зэманым хэмыхьан ылъэкӏытэп цӏыфхэр псэу зыхъукӏэ, ахэр хэпхыжьэу, шӏой сапэ тырихьагъэхэр тепхэу зэгуаплъхьакӏэ боу дэхэ дэдэу зекӏо. Арышъы джар зэдгъэкӏуным пай, джар зэготлъхьаным пай, зыцэми пфэхьытэп ар. О укъэхъугъ, о уихабз, о уижабз, уухъумэн фай, арышъы хьакъкӏэ птелъ, Алахьым къыптырилъхьагъэу уухъумэн фаеу. Арышъы джар тхъумэмэ дахэ хъут зэкӏи. Азэмат, тиуахътэ ыкӏэм нэсыгъ, тхьауегъэпсэу уахътэ къыхэбгъэкӏи тизэдэгущыӏэгъу къызэрэкӏуагъэм пае, зэкӏэ быслъымэнэу нэкӏыр зыӏыгъхэм Тхьам къабыл Амин, афешӏ. амин, опсэу.